Wola shapfele, it's your boy UK Sin bafethu. Ngiphethe i-reaction bafethu, bathi uBig Zulu shuni wenkabi uthi 200 bars bafethu. Let's get it, asizwe ukuthi usiphatheleni ngaka 200 bars, ama-bars angempela. Let's get it. Ayasibangene siyaliyona. Asambe sicela noze fika umfazi wendiya tata amawele man. Sister Bettina, all right. Ayi. Ayi. Big Zulu knows well ukuthi you don't mess with this beat. Knows very well ukuthi you don't mess with lokhu Sister Bettina. Asesizwe ukuthi wenzeni ngalo. Ayi. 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 Kingi. Ngena inkabi babamba amabonda babiza amathonga kwasha impepha yaphinde yakhonya yaphinde yahloma i-3 ewu-3 isiphinde yakhokha ngivele ngibe mfishane okwesiketi sikasisi uzodwa eseyikhalile yathi Zulu sebelele futhi sicela u-200 banyakazise bathi ukuvuka futhi bagcwele iquantum kade siphusha iteksi ayidumi kushuthi i-hip hop isitakile akekho udriver kulindwa inkabi kushuthi ithule nje i-hip hop ngapha ipiyano liyakokota uZulu sesichongweni ngapha amaphara yakhokhopha sithule nje silalela sizwa amaphara yakhonkotha tshela abantu sibavumile kanti cha sijayiva isikomota ngibhekane nenkabi sidibane nempilathutha ngivikela mbuso apha isandla ngibona iqupha. Okay, this is way different from Big Zulu, bro. I know Big Zulu, when he got 200 bars, back in the days he used to mess up, but this one sounds way different, eh? Ngibhekane nenkabi ngidibane nempilathutha ngivikela mbuso apha isandla ngibona iqupha kabi isiphongi iyasiphula icala inkabi liyaqulwa ngiphatha isibhamu esinekhamera waphoza umrepha ngiyamshutha vumani ngibagwebe ngibagwebe isigwebo sentambo abafuna i-303 kuyomele ngibasonte intambo ngibulala amagoat anivume ngikhiphe umhlahla i-industry igcwiliza ngoma ufuna ibeef kuza amathambo eBackfield no J Boo inkabe ekhule zidla ubhu umfana okhule echama endlini mangena inkaba athule du shaya insethu uhamba uduha sihlangana ngidla idlunga ngifune ephepheni le matric ngu front page ku GQ. Okay, we rolling up empty the house like roll it up. Hip hop is turning up, young hustler, keep it up. Isihlahla burn it up ezababhema zishe lapho ngishiya i-industry ngcolile skr skr pick it up. Sike sithi shwing kill beat lamapiano wongibuza kukabza hayi amahlozi aphilayo ungangitsheli ngephara kuliglu ephathekayo ngilikhawule nganuka ngigeza izandla okwapilato yakhala uDJ Tira uthi studio silahlekile kunzima ukusebenza nephara uthi lithini lingabhemile umkhubu usekhaya usibheka kude udidekile usakhala ngokuncane kuyoduka igate mawungabhekile uthi awunandaba nemali awuzwi imenemene ngathi intombi elinda ukushelwa ikhariya imile ne wena kulevel yami not in a millionaires so ufila kanjani iparadiswa imillionaire ikholi DJ Tira namanje akakhiphile silinde u200 angithi na 2 years umsizile siyacela ubaphinda ama bookings ayafilile anithi ngivusa ipoko zami angithi zonke ephuphile ushuni bazoshukuma ngishintsha iflow bazobhukuda ubhekane nenkabi ikhakha ilizofukusa izulu uzoduduma ngena inkaba zosukuma ngokuboshela udrink and drive ususibiza umakhulu uzakwe wakufaka egemini wathi ungaduma wamjikela ingoma eyodwa itsikitsiki yathi ngaphupha wajikela sengizwela umalume imali e-afri yaphelela kunzima ukuwina isami umi artist libandela uyakhumbula square wise uthi uzama ukuxolisa wazi waguqa ngamadolo bapha babekukhohlisa kwakumele kuphonsa impama umakoti wakhe ngamhlonipha ngamagangsta ku-social media masihlangana niyaxolisa sekusele kancane iphara ngilifaka idindile mali ngibona liyafriza ngathi ngilikhombe ngepistini yakhala. Hayi kuyafiwa, hayi ngeke kuyafiwa bafana, hayi. Cela udrink and drive ususibiza umakhulu uzakwe wakufaka egemini wathi ungaduma wamjikela ingoma eyodwa itsikitsiki yathi ngaphupha wajikela sengizwela umalume imali e-afri yaphelela kunzima ukuwina isami umi artist libandela uyakhumbula square wise uthi uzama ukuxolisa wazi waguqa ngamadolo bapha babekukhohlisa kwakumele kuphonsa impama umakoti wakhe ngamhlonipha ngamagangsta ku-social media masihlangana niyaxolisa sekusele kancane. Intwana yathenjiswa induku kanjena bafethu, hey, hayi sengazogcina kubanjwe ngezandla la. Kumele kuphonsa impama umakoti wakhe ngamhlonipha ngamagangsta ku-social media masihlangana niyaxolisa sekusele kancane iphara ngilifaka idindile mali ngibona liyafriza ngathi ngilikhombe ngepistini yakhala uDJ Tira uthi usayini isidididi unechiskop oduse afro kunzima nokufaka isingile. Ayi. Yo. Nawe yima wo, ngibulala abafana bami. Bill yamanzi ikhuphukile, ngisuke ngacomplain umasipala, ngishiya i-hip hop ingcolile, ngithi sesirapha namaphara. Ayisekonakele bafana, niyazizwa izigi, inkabi idili kukhahlamba lapha emayikhini nganifiki. Hayi, mina ning Okay. Can I go out of ilokhuza i-diss and stuff like that? Stallion, bra. Stallion. Stallion, bra one. You really did something ngale beat, mfethu. I was thinking ukuthi lizokuhlula because most of the people yabahlula iSister Bettina. Bra one, you really did something nice. And yeah, okay. Shout out to Big Zulu for handling it. Now Stallion, too nice, bro. Too nice. Stallion, ah, you're the best, bro. Amaphara ayisekonakele bafana, niyazizwa izigi, inkabi idili kukhahlamba lapha emayikhini nganifiki. Hayi, mina ningichiefti lo mlilo wena wongishisa, soze simbanga uZulu noboy, uyazi uba nobig. Nina ngathi niyakhohlwa seven award in one night, ngabreak irecord ese-hip hop mani, ngazi manje siphushushushuni inkabi r yenza imali, hlale kakhulu underground, yasikho isidumbu esingangazi. Bafana, nginisabi, ngiwuZulu, ngifele empini, ngeke ningivume nisaphila, nongivuma kwacima umshini. Hayi. Inkabi ifela kubo ku-200, ngiphethe ipiki kugame, soze safana noma singaba ku-major league. Stogie T, niyakhohlisana nobhululu ukuthi ungcono ukudlula bani, isilungu sikudakwa kakhulu. Ha? Ngidinga i-dictionary wena ma urapha ngoba ngikude only tumo thule tu yilona ongesena volume. Yo. Stogie. Okay. Stogie T, if you don't answer here, I will say you have failed, bruh. I will say you have failed, bruh, as a rapper. Come on, Stogie. Come on, hayi, come on. Babhizi bakuhlokoloza uthule. Hayi, ngeke mfethu. Ngeke mfethu. Stogie Hawu. T, niyakhohlisana nobhululu ukuthi ungcono ukudlula bani, isilungu sikudakwa kakhulu, ngidinga i-dictionary wena ma urapha ngoba ngikude only tumo thule tu yilona ongesena volume. Stogie, visi zakho mshoba ngayifuna abaningi, wakubulala naku-roots, impande zakho seboxing. Ha? Ngikhatha ama-OG, okay, ake ningena stikini, isitayela sakho s-empty, angakuhlula by any means. UCasper wathi ngishaya abafazi ku-boxing, uyabaleka, kushuthi naye uwumfazi, uthi punch yamanapha. Ay. Empty, angakuhlula by any means. UCasper wathi ngishaya abafazi ku-boxing, uyabaleka, kushuthi naye uwumfazi, uthi punch lamana power, manje ubalekelani? Ngisha ngepunch le-load shedding stage 6 kucima ibala, inkabi ime phambi kweni, ishaya isifuba, take a shot, ngeke ngibiza amagama omrapper going through a lot, ibeef idliwe ihlaza, sinasikhathi sokushisa amaphotha, nayo i-order yama-hit kuthi ndeliver it takes a lot, ngakhipha u-150, yonke i-SA iyajabula. Shout out to Skhanda God ngoba nesete yavuka, ongoma uyayona ipharala velela, ngithuka masihlangana liyabaleka, ngithi namanje lisathuka. MT uthi uzula kana hit dako umuthi omkhuhlane unebhabhalazi lelini, ngathi awukazi uwina isama phela, ubanda mpo wayigcine ambitious. Yo, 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 yo. Dako umuthi omkhuhlane unebhabhalazi lelini, ngathi awukazi uwina isama phela, ubanda mpo wayigcine ambitious, hit zathi ngine-apartheid, nginika i-test ye-avocado, angijayivi ngefuba dos kurap, ngiqopha umlando entry nge-3 to 5, ngilokhu ngisidlalela umakhado, wena idlozi liyahlatshela, wagcina i-hit ngomanando, namanje ngiyi-hip hop, kade ngaba yi-MC, ngidropa ama-16 erenki, ngibhalele etekisini, dakwendlala nenqika, kunzima ukubamba i-KFC, yini ikhadi liyadecline, i-ATM i-MT, inani ngidlela umona futhi niyashesha nokukhohlwa, bebethi niyashisa, hawu, niyashesha nokuphola, niyashesha nokuqoma kubhifu, niyashesha nokunona, ukuba ukuhlanya kuyabhadala ngabe nani senanotha. Bafana, nginitshele kimi ngithinte kabhambatha, umfana mayeza ngobuso ukhishwe emnyango simpambatha, sengilunge kakhulu, ostripa busy bayatanasa, bathi nsweet ngigcwele inyongo, yiki rap isaniphalasa. RIP Supermaker, irap ngisayiteta, ungikhonzele kuRicky Baba Pro kanye noJeb, ubatshele ngisarap, abanye basatrap for masihlalisane, hip hop iphethe umageza, gabi ngcolisa istrada ekhoneni lasesiphaza, siyabuya hip hop noCasper selaba ipasta, hayikona kuyaxaka, gabi insimbi yayibamba, ngena ngiphume behind bars ku hip hop, amthabo pastor. Hayi. Okay, kuyo yonke lento eseyishayile umshiye ngaphandle lokhu uzoquest. Yini, uyamsaba Nzulu? Uyamsaba noQuest? Ngoba ngibezwela bonke ubadisile kodwa Quest, ayi, asingisho ukuthi ngithini, kodwa hayi bra wami, uhambile kwi-beat, awugibelile, kwase kuba ulokhuza uStallion. Hayi, beat bra wami, big up Stallion. Ayi, shubile madoda, hayi, kushubile. Walisusa ulaka.